Estos son los 5 animales más peligrosos. Número 5. El tiburón, temido por su tamaño y fuerza. Número 4. El león, un cazador letal en la sabana. Número 3. El hipopótamo, aunque parece tranquilo, es extremadamente agresivo. Número 2. La serpiente, cuyo veneno mata a miles de personas cada año. Y número 1. El mosquito, el animal que más muertes causa en el mundo.